Bon, on se retrouve sur une de tes parcelles, là on est... À Mont-Tchernil dans l'Aube. Ok, chardonnay taillé en chablis. C'est ça. En résultat, on est sur du 9-10 grammes par pied. Ok. Donc faut savoir qu'en bas on a gelé à -6 et en haut à -7 avec neige et grêle juste avant. Ouais, donc était 100% vraiment- d'humidité, des conditions vraiment J'allais extrêmes. dire température extrême comme c'est rare qu'on connaisse ça quand même dans notre secteur. T'as allumé au 16 mars, ensuite t'as enchaîné au moins jusqu'au 2 avril. C'est ça. Et puis là, le soir justement de soirée extrême, du coup on a allumé beaucoup plus tôt. Ouais, On a allumé sur les coups de 19h puis on a dû éteindre le lendemain sur les coups de 10h. ok, ouais, bah au moins t'as asséché les bois, les bourgeons et le résultat est là. Hein. Et les feuilles sont énormes quoi. Et on voit qu'on a pris de l'avance sur les autres. Ah bah oui, par contre oui. légèrement, mais c'est vrai que par rapport aux voisins... On passe d'une grappe, 1 à 2 grappes chez le voisin en chardonnay juste à côté, et puis là on voit que nous, on est sur du 9-10 quoi. Ah, ça doit jaser un petit peu dans le canton, j'imagine. Je pense. Non mais écoute, c'est très beau, je suis ravi pour tout ça et en tout cas, on saura vous suivre pour l'extension sur d'autres parcelles si besoin. Et bah c'est parfait. Merci Nolan. Merci Nicolas. Plaisir, à bientôt. Et puis à bientôt.